oli abikokaks. Ja siis juba terve pere sõitis, nii et hommikul istusime villise peale. Eriti me oleme talve hommikud meelest toppisime need mulgud kinni. Niimoodi igalt poolt, igal ühel oli oma ülesanne, kes ruttu pidi nüüd mis mulgu kinni toppima. Ja siis hakkasime siia pole sõitma. Alguses sännas, pärast rõuges. Ja mingit turvameest ei olnud juttugi, ainuke oli see, et hoidsid, et hammastega vastu toru ei lendas sinna. Et oli to kõige suurem turvamees. Ja siis ja olid ka need päevad, kui, vaatake, tegelikult nagu öeldakse, et elu on kehvemaks läinud, aga ma ikka väga julgen ütelda, et elu on ikka väga kõvasti paremaks läinud. Nüüd on ette taha tehakse kõik ära, kuidas vallad lükkavad teed, kuidas bussiga veetakse lapsi, mida tookord ju nii palju ei olnud. Et siin oli muidugi konhoos, kes oli ääretult tubli ja tegelikult ju Väimelasse veeti ja tehti ka väga palju asju. Aga inimestel oli enda vastutust ka päris palju. Et mina olid ka need päevad, kui ma hakkasin Rõuges pihta. Hommikul Rõuges Sännamäe otsa, seal oli üks 15 minutit ootamist teist bussi, siis Luhametsa kaudu kolladi sinna Sooru. Soorus jällegi ootamine, oodati teist bussi üle pulsti. Litsmetsas tuli buss, Litsmetsa bussi tuli uuta. Ja siis siit seda teed mööda lõpuks poole üheksaks maandusime siia kooli ette ja siis hakkasid tunnid pihta. Ja ei olnud väsinud, jumala eest ei olnud väsinud. Selles suhtes, aga ma tahaks nüüd anda ka Kallele sõna, et Kalle on nagu külainimesena näinud seda muutumist siin, et juba päris palju aastakümneid. Et äkki sa kirjeldad veidike, et mis emotsioone sinul on see kool ja see küla jätnud ja kuhu pole tarenet, äkki kirjeldad veidike. Tegelikult ma tahtin kõigepealt kõnelda tuda, mida ma nänju ei ole. Sellepärast, et just see kant on tegelikult see Mustja äär on kõik olnud, kus anti esimese talu välja. Mõisol keskus, Sooru keskus ja siia kõik need olid tekisid 40 hektrit ja ne oli ka palju, kes enne sõda siis pidi minema, siis ne oli jõukampa, oli tuklimpa ja edumeelsempa ja pidi värlastma piiritaka jalga. Et seda kõike ma sai sisse nii täpselt teeda, kui ma tõtt raamatud kokku pani. Ja talu ja tegevuse koolimäe oligi tegelikult kui Sooru valla, nii ütelda elukeskus, mitte Sooru keskus. Ja hiljem, kui jagati neid mõisamaid, siis seal anti ka väikse nüüd popsi krundikese 10 hektarit ja 30 hektar, siis kõik nii on mõned koole suuremba. Ja kogu see kultuurielu ja hariduselu kävigi siin koolimäel. Ja vallamaja on siit 2 km edesi Sooru poole, seal on siis see vallamaja ja siia taadi eski rahvamaja ehitada ja kõike, aga siis lõppidu edimine vabariigi aikärja ja tuli kolhoosi ja hakati välja ehitada Sooru keskus. Aga Kalle, kui küsid, kas to vallamaja on siis to haigla? Jah. Ja ma ei kõnda haigla on, aga algu vallamaja on haigla ja siis oli Ja, aga kas see Sooru on nagu seest praktiliselt, seal oli mõni majapidamine ainult enne nagu nõukogu perioodi, palju seal oli Sooru Ei, neid olid täkselt talud, oli see mõisamaa jagati ära. Oli suur see Lühametsa küla, mis jagati 100 aastat tagasi ära, kuna mõisnik siin oma kaadimänguga mängis maad metsad maha. Ja siis jagati too taludes ära, seal on 50 hektarit talu ja siis hiljem juba mõis, mis keskus jäi, siis jagati juba väiksemate nende keskid töölist ja nende vahel jagati ära. Et kool oli siis nagu loogilises keskuses tollel hetkel? Ta oligi, jah. Ta oligi. Ja Lepistu vald, jah. Ta oli Lepistu algul Sooru vald, aga siis Sooru vald tekib nii palju probleemi, kuna Valgamaa on Sooru. Ja siis jäkudu nimede muutmine, Eestis nimede pandmine kõgu ja siis kävidi kemplemine, muuta ka ära, et mitte segati tekitada ja muuta ära, siis paar aastat sai seda Lepistu valdama. Vaatku huvitav, et... 32 sai ta siis Lepistu valdast, et Sooru valda. Pikkeltest ja olla ja nii ta siis läbi loogma nii ütelda. Nõukogude võim tuulis, mida läksime Varstu valla alla, läksime ja naotasid Sooru vald äri ja siis liideti kolhoosi kokku 70. aastatel läks Haapsale tulle Sverdlovi kolhoosiga kokku
siis tuudi meid Varstu alt ära Antsla valla alla ja ja nii meid loobiti olema, tegelikult me oleme põlise rõõgu kihelkonna inimesi ja me tegelikult juurde oma kogu aeg sinna olnud. Et noh, Varstu võib-olla rohkem, sest meil nagu lähedam, sest Kõrgepalu kuulusi Kasio lepist või Sooru valla alla. Et tegelikult 100 aastat tagasi oligi mõiste ja kireksi valla ja siis oli nii kui nüüdki. No. Et väiksema valla, nii või selline mõisamaak sellesi edesi, siis oligi Kõrgepalu Sooru vallaga kokku ja noh, nüüd näeks kellegi nii kokku, mis läheb. Kui veel, või Võru linnaga vaid. Ja, no, kui veel taustaks ütled, et mul õnnestus ülikoolis mulla teadus ka veidike õppida, ja, siis on see, et miks tegelikult ega see kant, eriti Sooru kant, on ikkagi mullat oluliselt paremad kui Rõuge ja Haanja kant. Et Rõuge ja Haanja kantis elasid ikkagi popsid ja vaesed inimesed. Aga siin, mida siia poole, mida tasasem põld ja loomulikult ka siukene leostunud muld ja kõik selline, et toitainete rikka muld ja kõik see oli, et ja suuremad talud ka, et ikka 40 hektarine talu oli ikka korralik talu ja siit ju viidi Siberisse ka, siit kandis päris palju inimesi ja Luvavõtsa kant oli just, kus oli lina kasvatusi Savitsi maa ja noob väga kõvasti arvestus Juhan Jänts ja Ja aga vaadake, kuidas see elukorraldus või maailmakorra muutus tollel hetkel siis muutis, sest kui mina käisin sealt läbi, sõitsin bussiga või, siis mul jättis nagu see Luhametsa juba täitsa sellise väljusurnud piirkonna mulje, sest et rikkamatest aludest viid inimesed ära Siberisse ja siis kolhooses hakkas maru ruttu kinni ka kasvama ja põllu ääret ja seal olid küll mõned suurfarmid ka, aga... No ja maaparandus tegi oma tüü. Ühes tänne, mis oli ära, no talu lihtsalt no, püüdi maa pealt ära no, ja oli tuli otsa ju. Tuli otsa ja kui see olla, jah. Ja läbi selle siis üks piirkond nagu, noh, ikkagi muutus kardinaalselt, aga sellest hoolimata peab ju, noh, ikkagi nagu tunnustama, et Vene ajal jäi see kool siia lõpuks ikka alles ja isegi suutis kasvada Eesti aja alguseks, uue Eesti aja alguseks kõige suurem. Ja ega ta oli 100 aastat tagasi, oli ta ka ikkagi Võrumaid, siis juksid tuntumaid koole. Ja ministeeriumi kool oli ja siin oli ikka õppimise tase ja ikka väga kõrge oli siia, et taheti tulla ja siis saati väga hea haridus. Muidu seda saati kogu aeg saati hea haridus. Aga vabariigi aeg on ta väga tuntumid kool oli. Aga jah, et aga nüüd siis sinna, mis ma nüüd tuun, mis pesema kõnelnud ja mis ma olen nüüd kuulnud, aga jah, ma tuli 62, tuli, kui isa sai krundi, sai tegelikult see roosil külapidi tekkime suur alev. Ja olete tohutu krundi tulnud, soovi aimu, kus maale mais tuli vist siia kõik ja maisi kasvatus kõik ja siis pidi ju ka tulema tohutu väikselt pooled krundi ja siis tervet joo koolimast või sinna mõtsani oli tohutu siuke linnakid, et ju väikse ühtepere elamu ja isa sai ka siis sootsal, sai ütelda riigi poolt ütelda ehituslain või roosa on see Balti ja kus ta kõik on, see siis isa maja ehit ja aga rohkem nii kui järjel tuli, et seal ei saa lehitses nii, see oli ja nii ainukesena lehitselt, et siia siis maja ehitin, et mul isa ehitin. Et nii suur linnak ei järele. Kui aldes nüüd ei hakkasi suur ehitin, kui loosi suuri keskus, suuri korte elamud. Ma siis ehitin, et teisin ka. Ja sääne muutus tulde. Jah, aga siis ma tiin nüüd väikse vahepausi, et anna parempale ka sõsarale sõna, et kuna mul õde Tiia on juba aastaid ikka rohkem, ole minust erinevalt minust rohkem siuke kirjanduse lembeline olnud ja uurinud ja lugenud ja ise rohkem kirja pannud, siis ta ma palusin, et ta annaks väikse ülevaate niisugusest kuulsatest inimestest, kes selle kohaga on seotud ja siis Tiia keskendub Juhan Jaigile ja tema pärimusele seoses selle kohaga.